Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат, эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан айыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид Гюрюлдеюкде джангы окъуу джылны башланнганы бла джангы школну эшиклерин ачды. Къобан районда джашагъанла Украинада бара тургъан спецоперацияны джакълап, митинг этип, тюзлюкню джакълап сёлешдиле. Черкес шахарда республиканы табигъат музейини деменгили ремонт этилгенинден сора джамагъатха эшиклерин ачдыла. Къачхы кюнлени келгени бла битимлени джыйыуда фермерлени ишлери да кёп болгъанды. Къарачай-Черкес Республиканы башчысы Темрезланы Рашид Гюрюлдеюк элде билимни кюнюне аталгъан байрамда 112 сохтагъа джангы школ бла сабий сад ишлеп эшиклерин ачханды. Толуракъ хапар Джанкёзланы Медина айтады. Бюгюн окъууну байрамына келген сохталаны, аланы аналары, аталарыны кёллери джарыкъча кюн да алай джарыкъ тиеди. Заманны излемине кёре, уллу кенг джарыкъ эки этажлы школ бла сабий сад бирге эски гитче школну орнуна ишленнгенди. Алгъын сабийле эки сменада 450 квадрат метрде окъуй эселе, энди бир сменада 4000 квадрат метрге джууукъ джангы джарыкъ ариу школда 165 сохта бирден окъуйдула. Окъууну байрамына биринчи классха 11 сохта келди. Ол кюн сабийлени эслеринде ёмюрлюкге сакъланныкъды. Окъуу джылны башланнганы бла эмда республиканы 100 джыллыгъы бла регионну тамадасы Темрезланы Борисбийни джашы Рашид алгъышлады. Мы отмечаем День знаний в новой, красивой, инновационной и оснащённой школе с современным оборудованием. Скажу вам честно, такой школе позавидовал бы, наверное, любой бы и городской школьник. И, как сказал наш президент, президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, равное качественное образование для всех. Именно такую цель наш президент и ставит перед всеми органами власти. Поэтому обеспечение доступности образовательных услуг, создание условий для качественного образования, воспитание и развитие детей — это одна из первостепенных задач, которая стоит как перед органами государственной власти нашей страны, так и перед всей Карачаево-Черкесской Республикой. Пусть ваш путь в мир знаний будет лёгким и интересным. Хочу пожелать вам больших побед и успехов в учёбе и на пути взросления. Джангы школну ачылгъанын сохталадан бек анала, атала сакълай болур элле. Ала да къууанчлары ичлерине сыйынмай, ыразылыкъларын билдирдиле. 1925 джылда биринчи сабийле анда окъуп башлагъан этгенле. Ары дери уже ишленип, тынып. Анда тёрт класс болгъанды. Андан ары болмагъан, беш, алты, джети класс болмагъан, тёрт классха дери окъугъанла. Ол заманда алай болгъанды программа. Джазаргъа, окъургъа юретирге керек болгъан. 25 джыл ол. Как раз ол коллективизацияны заманларында ишде ол. Ну, сора анда уллу, гитче зат да болмагъанды, уллу адамла да окъугъанла мында. Кёп тюрлю адамла окъугъанла ол заманда да. Ну, биз Азиягъа кёчюп кетгенибизде, мында эски Джёгетейде да школ да ишлемегенди. Мындан бери келип, былайда окъуп тургъанла. Алагъа да бирер орус атлатагъанла ол заманда. Менде бир технический паспортлары турады энтда, ол замандан къалгъан. Бюгюн акъылыма келмеди, алып келген эсем, мен аны сизге кёргюзюр эдим. Картха, затха алып кетгенле, Темрезов Рашид Борисбиевичге кёргюзгеним, бек сейирсинип къарагъан эди. Ол заманда мында ишлеген учительлени атлары, тукъумлары, къайда институтну бошагъанлары, ненча сабий болгъанын да помнить этеме. Бир паспортда 253 сабий джазылып эди. Бары да орус сабийле ишлеп тургъан. Мындан бери ишлеп тургъанды ол школ. Андан 2000 джылдан башлап школ керек болгъанын билдик, джазып, кюрешдик. Ол заманда Анзор Лайпанов Анзор эди тамадабыз. Ол да бек дыгалас этип кюреше, кёп адамланы келтирип, ну, башлатхан эди. Владимир Семёновну заманында биринчи келип ишлеп башлады да, сора кетип къалып, 15 джылда Рашид Борисбиевич Темрезов келди, 14 джыл ётюп бошап, ол фундамент алай къалып тура эди. Андан сора была планировать этдиле да, 20 джыл башлайыкъ деп. 20 джыл башладыла, эски школну оюп да, сора 22 джылда, 22 джылда была мартны аягъында бу школну сдавать этдиле. Министр просвещения келип, акт приёмки передачи этдик, алдыкъ бу школну. Андан бери муну ичинден чыкъмай кюрешебиз, къайдам, эталларыбызны этип, оснащениясы керек, ол керек, бу керек, мебель келтирген, къайдам, компьютерле салгъан, тюрлю-тюрлю затла этип кюрешебиз. Айтып къояргъа не зат да барды. Окъурча да, спорт бла кюреширча да, аламат площадка ишлегенле ма алайда. Джерибиз джетмейди да, биреуню джерин алып, сатып алып, огородун сатды, сау къаллыкъ. Ол бизге сатып, огъай демей да сатды, школ ючюн деп да. Алайгъа да аламат площадка этгенле, фонарьларыбыз джаналла, кече келип ойнаргъа, боллукъда ойнайма дегеннге, Сюйсегиз, окъуу, билим бла, сюйсегиз, спорт джанындан барды да, не тюрлю да барды да, мында тыйгъыч джокъду. Кюрешеме дегеннге барды. Быллай байрамда эм сейири биринчи къагъылгъан къонгурауду. Аны къаты, кескин тауушу джыллары уллайгъанланы гитче заманларына къайтарады, эслерине кёп сейир затланы тюшюртеди. Сабийлени уа школгъа кирип, парталагъа олтурургъа чакъырады. Темрезланы Рашид да сабийле бла ичине кирип къарады, сабийлеге, устазлагъа да хар не кереклисича джарашдырылгъанын кёрдю. Кенг уллу классла, заманны излемине кёре джангы инновацион оборудование, кенг актовый зал, спорт заллары эмда хантюй. Школну арбазында спорт бла кюреширча площадка, эки бёлюмю бла. Сабий саддагъылагъа уа ойнарча, ашарча, джукъларча хар не тап джарашдырылгъанды. Эм гитчелерини саны 40-ды. Ма бюгюнлюкде 100 джылдан артыкъ болады бизни элде эски школчугъубуз бар эди да. 100 джылны ичинде бир джангы школ ишленнгенди да сабийлеге, миллетге, былайда джашагъан элчилеге. Анга деп мен бюгюн къонакъгъа келгенме бери, кесим бу школну окъуп бошагъанма. Къайдам, былайда адамларыбыз, бизни кёп адамыбыз окъуйдула. Сабийле да, буруннгу школ бек тарчыкъ, гитчечик, сыйыннган да этмейдиле сабийле. Кертисин айтсакъ, къайдам, бек къыйналып, бек джунчуп, къайдам, немелери джокъ эди, суу джокъ, ол джокъ, кёп затлары джокъ эди. Инджилип окъуй элле сабийле. Устазла да алай дерс берирге, эки смена. Ма бюгюнлюкде, ма бу джангы школда, Аллах айтса, хар бири кабинетде суулары, ашлары, хар нелери болгъанны эркин ишлегендиле. Кёп сабий хар бири кабинетде окъурча, къайдам, сабийле да къууанып джюрюрча, алай этгенди. Аны ючюннге биз да, элчиле, анала да, атала да, барыбыз да джашагъанла ма бу элден уллу разылыгъыбызны билдиребиз главабызгъа да, барына да, бизге ма бу школну ишлегенлери ючюннге. Бюгюн биринчи классха баргъанланы алларында къыйын, алай болса да сейир джол сакълайды. Биз да алагъа иги джолгъа дейбиз. Джанкёзланы Медина, Джанкёзланы Мурат, Малхожев Олег, «Джангылыкъла», Джёгетей район, Гюрюлдеуюк. Украинада бара тургъан спецоперацияны джакълай кёп джерледе митингле этип, миллет кесини разылыгъын билдиреди. Къобан районну аралыгъы Кавказский посёлокда джашагъанла да бу ишге къошулуп, патриотлукъ джыйылыу этдиле. «Эресей президентибиз бизникиле ючюн» деген къагъытланы, Эресейни, Къарачай-Черкес Республиканы байракъларын да алып, 500-ден артыкъ адам Къобан районну Кавказский посёлогунда Ленина орамгъа патриотлукъну кёргюзтген акциягъа джыйылгъан эдиле. Уллу къралыбызда миллионла бла адамлача биз да кесибизникилени джакъларгъа, сакъларгъа борчлубуз. Аны билдирдиле джыйылгъанла да. Бюгюнлюкде бизни джашларыбыз къралыбыз ючюн деп Украинагъа барып, алайда уруш, от уруш эте туралла да, эркинлик ючюн, фашизмни къурутур ючюн, аланы кёллерин алыр ючюн, аланы кётюрюр ючюн, аланы джумушларына разылыгъыбызны билдирип эте турабыз. Бюгюн ма былайгъа 45 сабий келген бизни школдан, сёз ючюн, Чапай школдан. Барысы кеслери разы болуп, мен барайым, мен барайым деп алай келгенле, учители, къалгъаны да. Миллетде ангылашымлыкъ барды. Президентни политикасын, правительствону политикасын кётюрейик, тутайыкъ, анга джакъ болайыкъ деп. Алай этмесек, тамбла кюнюбюз мындан аман боллукъду. Къайтып келип, джангыдан 40-чы джыллада къазауатча, энтда бизни джерибизге ол къазауат келип къалад деп къоркъгъанлыкъдан этиле тургъан джумушду бу. Бу тюз джумушду. Муну хо деп барыбыз да алай белгили этерге керекбиз. ДНР бла ЛНР-де неонацистле бла сермешип джан бергенлеге атап, бир минутну сёлешмей турдула. Джыйылгъанла тюзлюк хорлап, дунияда тынчлыкъ, рахатлыкъ орналлыгъына ишексизбиз, дедиле. Бизни ариу да, иги да, ашхы да республикабызгъа бу джыл 100 джыл толады да, керти да, Аллах тынчлыкъ да, эсенлик да берсин республикабызгъа, бек сюйген республикабызгъа. Аны тышында къралыбызгъа да Аллах тынчлыкъ берсин. Сора ма бюгюн байрам этебиз деп джыйылгъанбыз районну центрине, Кавказскийге. Болгъан миллетлеге да тынчлыкъ да, эсенлик да, саулукъ да Аллах берсин. Барыгъызны да республикабыз байрам бла алгъышлайма. Эресейде кесибизникилени атмайбыз. Къачан да алай болгъанды, мындан ары да алай боллукъду. Бу джыйылыу ол затха шагъатлыкъ этеди. Джанкёзланы Медина, Катчыланы Аллабердиланы Расул, «Джангылыкъла», Къобан район. Черкес шахарда Республикан табигъат музейге деменгили ремонт этип, джангыртып бошагъандан сора эшиклерин къараучулагъа кенг ачдыла. Ары республиканы башчысы Темрезланы Рашид сохтала бла барып къарагъанды. Республиканы табийгъат музейини мекямына ремонт этилинип бошап, бу кюнледе къараучулагъа, окъуучулагъа хайыр алыргъа берилгенди. Аны да ачылыууна республиканы башчысы Темрезланы Рашид келип, сабийлеге терен билим бериуде кеси жашагъан жерлени табийгъатын, флорасын, фаунасын кёргюзген, билдирген быллай музейлени уллу магъанасы барды, деди. Музейни экспонатларына кёп зат къошулгъанды. Бизни республиканы ичинде жашагъан жаныуарларыны, сууларында чабакъларыны, чыпчыкъларыны къуру суратлары болуп къалмай, кеслерин да келтиргендиле. Келген сабийле, школланы окъуучулары музейни ичинде бурун эрттеги замандан бери къарай Къарачай-Черкесияны тарихин билликле. Анга кёре жашауун, сейир табийгъатын кёрюп кетерикле. Бу ыйыкъны аягъына дери музейни эшиклери келгенлени барысына да ачыкъды, хакъсызды кеси да. Мындан ары да музей сейир затлары бла келгенлени къууандырлыкъды. Чотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Жангылыкъла». Къобан районда кёбюсюне жерчилик бла кюрешген «Фортуна» атлы фермер мюлк къылчыкълы мюрзеулерин жыйып бошап, энтда келир жылгъа да кюзлюклени себерге жерни хазырлайдыла. Ишни къалай баргъаныны юсюнден бу сюжетибизде айтабыз. Бурун заманладан бери да бизни ата-бабаларыбыз жерчилик бла, малчылыкъ бла жашап келгендиле. Бюгюн жашау тюрлегени бла адамгъа атны, ёгюзню орнуна тракторла, комбайнала келгендиле. Алай аланы жюрютген тынч тюлдю. Окъуу, билим да керекли болады. Кёп жылланы ишлейди жерчилик бла Ёзденлени Альберт. Ол 20 жылдан асламны фермер мюлк къурап, 2500 гектарда ёсдюрген битимни алып, къыралыбызгъа, элибизге жарап келеди. Бюгюнлюкде аны техникасы да ёсгенди. Комбайналары, тракторлары да барды. Аланы кёбюсю тыш къыралда ишленнгендиле. Сыннганы, чыкъгъаны болса, запчасть тапхан къыйын болгъанды. Санкцияла салыннгандыла. Алай а жашла бир мадар этедиле. Ну, бусагъатда техникагъа къарагъан къыйыныракъ да болгъанды. Акраслада да кёп запчасть германскийди. Вот, ну, табабыз, ма кёп болмай тыш къыралгъа барып, тыш къырал бла договор этип келгенме, запчастьла ала тургъанладан. Бирер мадар, бирер лагъым табарыкъбыз, Аллах айтса. Жерчиликге уруннган адамгъа, аны халисин билмегеннге да бек къыйынды. Бир жыл жауумлу болуп, битим ёсер, бир жыл кюн кюйдюрюр, урлукъ чыгъар, битим жыйылмай къалыр. Аны кибик къайсы бирин айтхын, жетишмей къалгъан кюнле да боладыла. Алай а Альберт аллай затланы юсю бла ётгенди. Мюрзеу заманында жыйылмаса, жерге агъады, агъачлыгъы да тас болады. Мюрзеуню тас этмегенлей, неме этмегенлей, алгъан этерикме. И ма бу сушкала бла ийсем, ол меннге уже урожайым иги боллукъду. Италиядан киргизгенме, мюрзеулени салып, нартюхге жарайды, рапсха жарайды, чёплеуге жарайды бу сушкала. Альберт биргесинде ишлеген жашлагъа ышанады. Коллективде да ишни билген, тири адамла ишлейдиле. 14 жыл ишлейме былайда. Директорубуз иги адам, зарплатабыз иги, тургъан жерибиз иги, отдыхать этген комнатабыз аламат. Мюрзеу жыйылгъанды. Аны къысха заманны ичине оруп алыр ючюн комбайналары хазыр болургъа керекли эди. Ол ишни жашла тындыргъандыла. Кеси айтханнга кёре, 1 гектардан 45 центнер алгъандыла. Быйыл мюрзеуню багъасы бек тюшгенди. Былтыр бу заманда 17-18 сомдан сата эдик, быйыл 12-13 сом. Акъырын-акъырын алалла, но багъасы учуз да, бир кесек сакълар акъылыбыз барды. 2000-ден аслам гектар жерге къарагъан алай тынч тюлдю, не кючлю техниканг болса да. Алай болса да, ишни эбин билген адамгъа ол уллу къыйын тюлдю. Аны себепли кёп тюрлю битимни жерге салгъанды. Нартюхню жыяргъа да заман жетип келеди. Аны урлугъун быйыл башхагъа ауушдургъанды Альберт. Мен кёп жылны салама, нартюх бла кюрешеме. Барындан да иги бусагъатда сайлагъаным Монсантоду, и Монсанто салама, ыразыма, урожайы да иги, вот, битими да иги. Адам аш татлы да, жумушакъ да болур ючюн чёплеу жауну къошуучандыла. Бу культура бизни республиканы жерлеринде иги ёседи. Аны себепли хайыр да иги болур деп мурат эте Альберт, талай гектар жерге чёплеуню урлугъун да салгъанды. Алай амма не, багъасы аны эки къатха тюшгенди, дейди. Мен чёплеуню алай кёп салмайма. Вот, севооборотха керек болады да ауушдурургъа. Былтыр 60 рублей эди килосы чёплеуню, быйыл 25 рублей. Совсем учуз болгъанды. И магъанасы азды. Вот, ну, керекди. Джерчилик бла кюрешген адам бир кюнню бош турмайды. Заман джетген бла бир ишни бошаргъа, бири ызындан джетип келеди. Аны себепли тамбла битимсиз къалмаз ючюн механизатор джашла техниканы джарашдырып, кюзлюклеге джерни хазырлайдыла. Аны бла къалмай, битимге ашау да къуядыла. Удобренияларыбыз джылдан джылгъа багъа болуп баралла. Быйыл бек багъа болгъан затла да бар. Бу багъала бла удобрениягъа да уже сагъыш этип атабыз, атарыкъбыз. Къалайда иги полелерибизге азыракъ атарыкъбыз, аманыракъларыбызгъа кёбюрек атып кёрлюкбюз. Ма алай, уже бурунча, былтырча, затча, барына да атхан неме къаллыкъ болур. И мадарыбызгъа кёре атып кёрлюкбюз удобренияда. И аны бла анга кёре ишлеп кёрлюкбюз. Джашауда адам ашны багъасы кюнден кюннге ёсе барады. Иш аны джетишмегенинде тюлдю. Иш битимлеге эс берип, джан аурутуп къараудады, дейди Альберт. Джерни къаран къоймай, хансха кесдирмей, джерге салгъан урлугъунгу хайырын да ала билиудеди, дейди. Ол затны эсинде тута Альберт, ата джуртуна, миллетине да керти болургъа кюрешеди. Тётчаланы Ахмат, Бостанланы Нани, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Впервые в СКФО. Международная выставка «Минводы Агро» с 14 по 16 сентября. Приглашаем всех аграриев Северного Кавказа. На одной площадке более 150 производителей и поставщиков. Десятки образцов сельхозтехники, агрохимия, ветпрепараты, корма. Выставочный центр «Минводы Экспо». 14-16 сентября. Получите бесплатный билет на выставку на минводыагро.рф. 12+. Уважаемые представители рода Бостановых, готовится к выпуску книга «Бостановы». Для генеалогического древа необходимо собрать полную достоверную информацию об этой фамилии. Просьба предоставить сведения о родственниках, очерки, фотографии, относящиеся к роду Бостановых. Обращаться по адресу: Черкесск, улица Кавказская, 19, офис 302. Телефон: 8 928 030 96 60. Государственная телерадиокомпания «Калуга» приглашает к участию в Тарусском фестивале телевизионных фильмов и программ «Берега», который пройдёт с 28 по 30 сентября в Тарусе. Мероприятие проводится под патронатом ВГТРК, поддержки администрации Калужской области и администрации Тарусского района. Целью фестиваля является привлечение внимания к сохранению и развитию культурного наследия многонационального народа России, истории родного края, национальной культуры, семейных и этнических ценностей. Работы принимаются до 5 сентября. Подробная информация на сайте gtrk-kaluga.ru. Вооружённые силы Российской Федерации приглашают на службу по контракту. Военная служба по контракту — это широкие возможности для самореализации, достойный уровень жизни и высокий социальный статус. Армия есть основа жизнедеятельности, школа мужества, как говорится, вот, способствует самостоятельности человека. Контрактники — это профессионалы, мужественно и с честью выполняющие свой долг. Служба по контракту — твой выбор. Телефон для справок. Оперативный дежурный: 8 878 2 26 36 32. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро. оказывающие бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный приём в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkcr.ru. Без налогов нет государства. Именно от налогов зависит вся жизнедеятельность страны. Качество исполнения обязанностей государства, в том числе перед своими гражданами, напрямую зависит от своевременно уплаченных нами налогов. Сделать свой вклад в развитие страны просто. Начни с уплаты налогов. Джыл сайын да Ногъай районну джамагъаты битимлени джыйыб бошагъандан сора Сабантой байрамны къурайдыла. Быйыл байрамларын Къарачай-Черкесияны 100 джыллыгъына атаб, халкъла арасы бютеуроссия байрамны этдиле. Андан бу бериуге къарагъыз. Къарачай-Черкесияны 100 джыллыкъ байрамына аталыб, Ногъай районну аралыгъы Икон халкъда бютеуроссия дараджада Сабантой деб уллу байрамлары болду. Ногъай районну 15 джыллыкъ байрамына аталыб, 15 атлы Икон халкъдан чыгъыб, 100 километрден джюрюб, ызларына келдиле. Къууанч джыйылыуда республиканы башчысы Темрезланы Рашидни атындан алгъышлау телеграммасын республиканы правительствосуну председателини заместители Смакгуланы Дахир окъуду. Эмда Ногъай районну элине, джамагъатына да уллу къууанч, насыб, урунууда джетишимле теджеди. Бери байрамгъа Къырымдан татарлыла, Дагъыстандан ногъайла, Астрахань областьдан, дагъыда башха джерледен да кёб къонакъла келген эдиле. Байрамда сахнагъа чыгъыб, талай регионланы артистлери джырладыла, тепседиле. Республиканы ичинде джашагъан миллетлени ашларын, сууларыны выставкасы болду. Чемер къоллу джашланы кёб сейир ишлерине, чыгъармаларына къарадыла. Джаш адамланы арасында да спорт эришиуле болуб, келген къонакъланы кёзлерин ачдыла. Ногъай миллетни, Ногъай районну бу иги праздник бла. Бизни миллетибиз кёбюсю элледе джашайла да, ол бизни миллетге да къууанчды. Аллах къууанчланы кёб этсин. Эл-мюлк ар джыртлада игиден иги ёсюб барады. Аллах айтса, ондан да иги ёсер, ондан да. Бизни миллетибиз да ишлеген миллет, иги миллет. Бюгюн иги передовой технологияларыбыз барды. Иги ишлеген миллет барды. Аны бла бу отрасль мындан да бек ёсюб барлыкъды деб акъылым алайды. Байрам кёб заманны барды. Быллай халкъла арасы къууанч байрамла, фестивалла миллетлени арасында джарыкълыкъны кёлтюрюб, шохлукъну бегитиуде джолларын ачадыла. Топчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Озгъан ыйыкъны аягъында 18 джыл толду Бесланда болгъан къыйынлыкъгъа. Аны эсге тюшюре, Коста Хетагуров элни орта школуну сохталары бла бирге республиканы башчылары террористлени къолундан ёлген сабийлени сынташына гокка хансла салдыла. Быйыл 1 сентябрда 18 джыл толду Беслан шахарны школунда болгъан къыйынлыкъ алкъын адамланы эслеринден кетмейди. Сабийле школгъа келгенлей, террористле школну къуршалап, ичиндеги сабийле бла бирге атала бла аналаны, устазланы да джесирге алып, эшикге джибермей, 3 кюнню тутхандыла. Сабийле ачдан, суу джетмей, артда уруш башланнганда уа окъдан, топдан да къырылгъандыла. Бу къыйынлыкъны юсюнде 300-ге джууукъ адам ёлгенди. Аланы арасында 186 сабий, эм гитчесине уа 6 ай болгъанды. Ала кимге хата салгъан болур эдиле? Коста Хетагурова элни орта школунда Осетияда болгъан быллай къыйынлыкъ унутулмазча ёлген сабийлеге эсгертме салыннганды. 3 сентябрь бютеу къралыбызда терроризмге къаршы тургъан кюннге саналады. Аны эсге ала республиканы башчысы, правительствону эмда парламентни тамадалары да республикада джашагъан миллетлеге чакъырыу алгъандыла. Бирикмекликни тутуп, мамырлыкъда, шохлукъда джашаргъа деп. Хар джыл сайын да окъуу джыл башланнган заманда Бесланда болгъан бу къыйынлыкъны эсге тюшюре гокка хансла саладыла эсгертмеге. Бери бу ишге республиканы правительствону председатели заместители Суюнов Джанибек келип, джыйылгъанланы аллында терроризмге къаршы турургъа кереклисин айтды. Терроризм — страшная примета нашего времени. Воплощение боли, слёз, страха, невозвратимых потерь и человеческого бессилия перед безумным и жестоким насилием, которое не признаёт закона, морали и права. Митингде районланы, эллени башчылары да къошулуп сёлешдиле. Быллай къыйынлыкъладан Аллах барыбызны да сакъласын. Джыйылгъанла барысы да митингден сора барып, эсгертмеге гокка хансла салдыла. Аллах барыбызны да быллай къыйынлыкъладан сакъласын. Чотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Бюгюнлюкде къралыбызда окъуу джыл башланнганлыкъгъа, Донецкий бла Луганский областьлада къалгъан джерледе да сабийлеге окъурча мадар табылмайды. Андан бир къауум сабийле келип, Домбайда солуп кетдиле. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Украинаны бюгюнлюкде нацист аскерлиги, тыш къралладан келген аскерле да къошулуп, болушлукъ берип, урушланы къатыдан къаты этип барадыла. Запорожьеде, Херсон областьлада сабийле не солурча, не окъурча мадарла тапмайдыла. Алай болмагъаны себепли, бизде республиканы башчысыны болушлугъу бла Домбайгъа 80 сабий келип, солуп кетип барадыла. Былайда 8 кюн турлукъла бу сабийле. 64 сабий болургъа керекди, джашдырмай эсем. Была къазауат болгъан джерде башындан бомбёжкала келип туралла, артиллерия келип турады хаманда да. Джолда келген заманларында хапар айтхан эдиле, сабийле келген заманларында алларын тыйып, къайдам, башындан бомбала тюше туралла, снарядла тюше туралла, сакълагъыз деп сакълатып, бир-бир джерледе алай ётгенле да болгъанды. Бу талай заманны къоркъуулу болуп, джанларына къоркъуулу болуп джашап тургъан сабийле, къыйналып, инджилип тургъан сабийле, сора Аллахны аллында сууапды, келип, былай кесек кёз ачдырып, Къарачай-Черкес Республиканы табигъаты бла да танышдырып, къайдам, культурасы бла танышдырып, кюн сайын бир джерге баралла, бир кюн бир таугъа минелле, бир кюн канаткалагъа минелле, бир кюн джаныуарлагъа барып къарайла зоопаркда, заповедникде. Бюгюн да ма джырларыбыз бла, тойларыбыз бла танышдырайыкъ деп, Министерство культуры къошулуп, алагъа концерт къурагъанла. Ала бизни джерлени табигъатын бек джаратхандыла. Нам невероятно понравилось путешествие. Мы очень эмоционально отвлеклись от боевых действий, которые происходят у нас на нашей земле. Вот. И сейчас просто не верится в то, что мы сейчас обратно туда вернёмся. Но всё было круто. Спасибо за эмоции. Нам всё очень понравилось. Джашлыкъда, сабийликде кёргенин адам унутмайды. Сабийлеге быллай уллу болушлукъ этгенлерини миллетлени арасында шохлукъну бегитиуде, культураны кёлтюрюуде уллу магъанасы болгъаны чертилди. Бизни халкъыбызда уа къыйынлыкъгъа тюшген адамлагъа болушлукъ этиу бурун заманладан бери да адетди десек, джангыллыкъ тюлдю. Республикада «Таврический край» деген фондну тамадасы Джазаланы Темирлан бу ишге джюрек разылыгъы бла къарайды. Ма бусагъатда сабийле къууанып, ызларына, юйге къайтыргъа келмейле. Бюгюн кюнде бир мадар болса, былайда къаллыкъбыз деп, юйлерине къайтмагъанлай эталгъанбыз. Бу сабийле ангылайла, бу бери къайтып, бу Россия бла бирге болургъа керекле. Ол ситуацияны иги ангылайла. Алайда всё равно къыйынды бусагъатда джашагъан. Ол спецоперация баргъан заманда сабийлени максимально бери чыгъарып, былайда солутургъа керекди. Керти къарыусуз джашайла. Кёп сабий подваллада джашагъанла. Ол подваллада джашап, бомбардировкаладан аланы бир чыгъарып, бир солутайыкъ деп. Бу биринчи группа келгенле, ма бусагъатла энтда джыябыз. Аллах айтса, джылны аягъына дери 100-200 адамны келтирликбиз. Украинадан келген сабийле къуру бир поток боллукъ тюлдю, дейди Темирлан. Хар 10-12 кюнден группала келип, солуп кетип турлукъла, сууукъла тюшгюнчю. Аны тышында да госфилармонияны артистлери келип, джаш адамланы, сабийлени кёзлерин ачып, концертле кёргюзтюп турлукъла. Тотчаланы Ахмат, Малходжа Малик, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Къачхы кюнле келдиле. Кюндюз орта тергеу бла 14-15, кече да 7-8 градус болады. Тау районлада уа салкъынды. Кюндюз 10-12 градус джылыу болса да, кече 2-4 градусха дери тюшерикди. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе кюндюз алкъын джылылыкъ 18-20 градусха джетеди. Кече да 7-8 градусха дери тюшюп, сууукъ бола барады. Бу кюнледе солургъа таулагъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары отдан, суудан да кеслерин сакъларгъа чакъырады.